Mae darparu gweithle, diogel ac iach I weithwyr a rheini sy'n gweithio gyda'ch busnes yn ofyniad cyfreithiol sylfaenol. Mae cyfrifoldeb cymdeithasol corfforaethol neu ec yn mynd gam ymhellach drwy edrych ar sut y gallwch chi ddarparu lle ardderchog I bobl weithio a hefyd sicrhau cydbwysedd rhwng anghenion eich busnes ac anghenion gweithwyr unigol. Mae gwneud pethau'n iawn yn y maes hwn yn golygu y bydd yn haws I chi recrwtio a chadw gweithwyr. Y bydd llai o absenoldeb ac bydd gan weithwyr fwy o gymhelliant ac yn sgil hynny y byddan nhw'n fwy cynhyrchiol. Eich gweithwyr yw eich prif gyffeiliad. Os ydyn nhw'n anfodlon neu wedi derbrythio, does dim llawer o bwynt I chi sicrhau bod yr agweddau eraill ar ec ar waith gennych chi. Enghraifft, cysylltiad ardderchog ar gymuned neu egwyddorion amgylcheddol ardderchog. Ac nid dim ond cyfraddau cyflog a sicrwydd swydd sy'n cyfri eich waith. Mae cael gwaith diddorol sy'n eich ysgogi, teimlo bod pobl yn rhoi gwerth arnoch chi fel rhan o'r busnes a gallu cael gafel ar hyfforddiant hefyd yn feisydd y bydd gweithwyr yn ei ystyried yn ffactorau pwysig sy'n dylanwadu arnyn nhw wrth ddewis swydd. Dyma ambell beth a gallech chi ystyried mwyn cychwyn arni yn y maes yma. Yn gyntaf, gwnewch yn siŵr bod eich gweithwyr yn gwybod beth yw pwrpas a gweledigaeth eich busnes. Nesaf, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n gwybod beth yw adnodau a'i hamcanion nhw. Edrychwch ar sut y gallwch chi weithio gyda'ch gilydd I sicrhau cydbwysedd rhwng yr hyn a maen nhw eisiau a'r hyn sydd ei angen ar eich busnes. Edrychwch ar y sgiliau sydd ei hangen arnoch chi yn y busnes nawr ac yn y dyfodol. Cymharwch ar rhain ar sgiliau sydd gan eich gweithwyr eisoes, a rhai y byddwn nhw'n hoffi eu meithrin. Defnyddiwch hyn I ddatblygu cynllun hyfforddi a datblygu staff. Ystyriwch hyfforddi a mentora I helpu gweithwyr I drosglwyddo sgiliau o'r naill i'r llall ac i'w galluogi nhw I ddysgu oddi wrth ei gilydd. Edrychwch ar eich lle gwaith ac ymrwymo I greu a chynnal gweithle cadarnhaol ac iach, lle bydd pawb yn gallu cael ei barchu a'i werthfawrogi. Ar ôl sicrhau bod y pethau sylfaenol I gyd ar waith, efallai byddwch chi'n ystyried rhestr pethau hyn ar bapur. Byddai hyn mynd gam ymhellach i'r polisi cyflogi rydych chi'n gorfod eu cael o dan y gyfraith. Ond mae polisi ysgrifenedig yn dangos ymrwymiad go iawn I wneud y pethau hyn.